¡Hola amigos! El día de hoy vamos a preparar unos ricos hot cakes. Pero tres de nosotras va a tener... Una va a tener los ojos tapados, otra no va a poder hablar y no va a escuchar. Así que vamos, acompáñenos esta otra vez. Sigan viendo. Ella no va a ver, ella no va a escuchar y yo no voy a hablar. Así que Somos tres. El día de hoy, un sentido. Somos tres porque se nos tuvo que ir una compañera. Y no. A ver cómo preparamos los cupcakes. Y ya. Deseenos suerte. los ingredientes que vamos a ocupar será masa para hot cakes, leche, Harina para ¡Harina! Los ingredientes que vamos a ocupar será harina para hot cakes, leche, vainilla y huevos. Vamos a empezar a preparar Huevos. Bueno, nos vamos a acomodar las cosas que nos tocaron. Ni modo. Bueno, mi amiga ya no escucha. A ver, no, ya no escucha. ¿Qué dijo? Comprobemos si no ve. Después de 1000 años intentando abrir la ciencia, por fin lo Sí, es porque está diciendo, no sé qué está diciendo. ¿De verdad? Yo lo veo. A ver. ¿Qué dice? Dale, ¿qué está utilizando? ¿Ya? Sí. Es que me hace justo buscar una taza. Sí, yo se la Pero no tanto. Sí, no importa. Sí, muy bien. A ver. Ya. Porque vamos aquí. No. Ahora para. A continuación vamos a hacer los hotcakes. Bueno, ya lo va a hacer. Mientras yo voy a partir melón. Voy a partir melón. Sí. Dale. No, ahí, a ver, eso. Dos y tres. Ya. No veo. Por fin acabamos esto. Después de tanto. Ahora sí hemos terminado con Nuestro los platillo. hotcakes. Quedaron así. Este lo tiene veo. mantequilla. Aquí está la mermelada. Déjense, los enseñamos de un mejor modo. A ver. De un mejor modo. A ver. Miren qué bonito. Así se ve Mi rímel. Esa sería la primera parte de Cocinando con Nosotras. En la segunda estaremos haciendo bistec con ensalada, me parece. Así que espérenos, espero